Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сабитӕ царды дидинджытӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы фидӕн абон нӕ республикӕйы банысан ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Адӕймаджы царды ахсджиагдӕр цаутӕн ӕвдисӕнтӕ абон сӕ профессионалон бон нысан кӕнынц ЗАГС-ы кусджытӕ. Фидӕны премьерӕты эскизтӕ сӕ архайды фӕстиуджытӕ. Паддзахадон драмон театры йӕ куыст фӕцис Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдисы режиссерон лаборатори. Айфӕлыст сабитӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Абон сӕрды фыццаг бон нысан цӕуы сабиты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Ӕмӕ йӕ цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Сывӕллӕтты парчы уыдонӕн бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон мадзал. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ хӕсыл банымадтой, цӕмӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕйы ацы бон баззайа ирд мысинагӕй. Бӕрӕгбон цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕйӕн дӕр. Ногдзауты парчы абон ӕрмӕст сывӕллӕтты худын нӕ хъуысы, фӕлӕ ма чысыл моторты хъӕлӕба. Абон ам сывӕллӕтты хсӕнадӕмон бон организаци ӕрцыд цымыдисон фӕзуат. Сӕ хуыздӕр куыстытӕ равдыстой ӕвзонг техникты станцы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ацы райсом ам райдыдта зонад ӕмӕ сфӕлдыстады дунеимӕ зонгӕ кӕнынӕй. Бӕрӕгбоны сӕйраг цау уыд ӕвзонг техникты станцы егъау равдыст. Керамикӕ, хъӕдырмӕгӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразын робототехникӕ. Уазджытӕн сӕ бон уыд канд хъомылгӕнинӕгты куыстытӕ фенын нӕ, фӕлӕ ма сӕ тыхтӕ бафӕлварын алыхуызон ӕрмдӕсныйӕдты архайынӕй дӕр. 1 июня уже на протяжении 6 лет мы проводим ежегодно наше мероприятие праздничное, организовываем мастер-классы, выставку. У нас свои игры, которые мы сами сделали с детьми. И такое мероприятие, которое вот привлекает детей. Мы сейчас видим очень много детей, много бывает родителей. Очень интересно. И наши педагоги стараются сделать этот день наиболее такой красочный, интересный, познавательный. Парчы уазджытӕн сӕ бон уыд фенын алыхуызон ракетӕтӕ, модельтӕ, квадрокоптертӕ ӕмӕ роботтӕ, кӕцытӕ сарӕзтой фидӕны инженертӕ. Мигӕнӕнты алкӕцы хай дӕр сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд кодтой сӕхи къухтӕй. Я хожу на робототехнику 3 месяца. Я научился собирать робота и подключать. Ӕппӕты тынгдӕр адӕм цымыдис кодтой квадрокоптертӕм. Зын бауырнӕн у, фӕлӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ацы модельтӕ ӕрӕмбырд кодтой цалдӕр бонмӕ. Уыдон ӕрмӕст экспонаттӕ не рбахастой, фӕлӕ ма равдыстой ӕцӕг шоу, тӕхӕн аппараттӕ суагътой арвмӕ. Собираем мы квадрокоптеры. Сперва с маркетплейсов мы заказываем все комплектующие. Раму, платы, камеру, видеопередатчики и все остальное. Позже с помощью пайки мы собираем весь дрон и с помощью проводов мы все вместе соединяем. После мы должны в программе настроить этот дрон и все, можно сказать, дрон готов к работе. Бӕрӕгбоны сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цы базыдтой, уыдоныл сахуыр кӕной уазджыты дӕр. Рухс раст ӕвӕрын, зӕрдӕмӕдзӕугӕ кадртӕ агурын ӕмӕ ӕппӕт уыдон камерӕйыл исын. Хуриты Арианна у ӕвзонг видеооператор, кӕцы йӕ зонындзинӕдтӕ ӕхсызгонӕй дих кӕны ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ. Интересно мын уыди, куыд у камерӕ исын ӕмӕ интересно мын у. Ӕрбацыдтӕн станцӕйы мехтехников мӕ медиастудиямӕ ӕмӕ мын Аслан Русланович сахуыр кодта камерӕ исын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг понравился камерӕ исын. Интересно у мӕ сахуыр дӕн исын камерӕ уже. Содармӕ сӕм ӕмӕ тынг нравится кӕнӕрдӕм сӕм. Ацы бон растыстӕм ардӕм выставкӕмӕ, цӕмӕй нӕ ӕнцбаты дӕр сахуыр кӕнӕм камерӕ исын, ӕмӕ ӕрфӕнды студиямӕ ссӕуын. Уазджыты хсӕн уыд сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Айлита. Уый дӕр йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта сывӕллӕттимӕ алыхуызон хъӕзтыты. Я хочу поздравить наших жителей с таким прекрасным праздником. Мы чествуем наше будущее. И самое главное, чтобы вот мы, взрослые, всегда бы смогли сделать нашим детям самое настоящее здоровое, прекрасное, счастливое детство и безопасность. Сегодня я получила огромнейшее удовольствие от того, что я увидела. Дело в том, что когда ты видишь, что наши дети умеют любить то ремесло, чем они занимаются, это говорит о том, что у нас есть еще и настоящее будущее. Мне очень понравились работы, столько любви вложено в них. Понравилось то, что у нас столько хороших специалистов, которые передают свой талант и свой опыт нашим детям. Абоны мадзал ма ноджыдӕр иу хатт равдыста техникон сфӕлдыстад сывӕллӕтты хсӕн популярон кӕй у, уый. Абоны уазджытӕй бирӕтӕн ацы мадзал уыдзӕн сӕ фыццаг къахдзӕф зонад ӕмӕ инженерийы дунемӕ. Абон ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй фенон, цытӕджы арӕзтой, мӕнӕджы роботтӕ сарӕзтой, специальный роботтӕ, цӕмӕй ад сывӕллӕттӕ фенын кӕной, цы сарӕзтой, цыдӕр мынджы фӕцыд. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, что уый мынджы фӕцыд, иннӕтӕ та нӕ, иу алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ног зонындзинӕдтӕ, ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ирд мысинӕгтӕ. Ногдзауты парчы мадзал фӕцис, фӕлӕ ӕрмадзты куыст дарддӕр цӕуы. Абоны ӕрыгон техниктӕ ирдӕй равдыстой фидӕн канд гаджетты экранты руаджы нӕ уынынц, фӕлӕ ма сӕхи къухтӕй кӕй аразынц, уый. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Равдыст алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурстӕ, кӕронбӕттӕны та бӕрӕгбонон концерт. Ахӕм хъӕздыг бӕрӕгбонон программӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн бацӕттӕ кодтой аивӕдты галуаны кусджытӕ. Хистӕрты ӕрдыгӕй арӕзт ӕрцыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сабитӕн барухс кӕной сӕ чысыл зӕрдӕтӕ ӕмӕ сӕм аивадӕй архайынмӕ сӕвзӕрын кӕной цымыдисдзинад. Сабитӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Абон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд ӕцӕг бӕрӕгбонон мадзал. Бӕстыхай йемыдзаг уыд цины хъӕлӕба ӕмӕ хъӕлдзӕг худтӕй. Бӕрӕгбонон мадзал райдыдта аргъау Зондаби ӕмӕ Ӕррабийӕ. Ӕвзонг артисты фӕзындыл сывӕллӕттӕ ӕмбӕлдысты къухӕмдзӕгъдимӕ. Абоны бӕрӕгбоны цытӕн сывӕллӕттӕн хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Плиты Риммӕ. Йӕ цӕст сын бауарзта, цӕмӕй кӕддӕриддӕр уой хъӕлдзӕг ӕмӕ цӕрой сабыр арвы бын. Вот самое ценное, что может быть в жизни любого учителя, любого педагога, любого воспитателя и, конечно же, мамы, папы, бабушек, дедушек. С праздником вас всех! Добра и радости на этой земле! Ацы бӕрӕгбон у вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг алы адӕймагӕн дӕр уӕлдай хатт йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны сывӕллӕтты кӕй хъӕуы хъахъхъӕнын, кӕй сӕ хъӕуы уарзондзинад ӕмӕ аудындзинады хъомыл кӕнын. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны азы дӕргъы алыхуызон интеллектуалон хъӕзтыты чи фесгуыхт, уыцы хъомылгӕнинӕгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ финалисты сертификаттӕй. Мы участвовали в интеллектуальном конкурсе «Зондаби». Нам очень сильно понравилось. Мне очень нравится Дворец детского творчества. Здесь очень много кружков. И сегодня я получил сертификат по интеллектуальной игре «Зондаби». Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кӕрты сабитӕн арӕзт ӕрцыд ӕцӕг бӕрӕгбон алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ равдыстытимӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ боны дӕргъӕй ахӕм хъӕзтыты куыд хъӕлдзӕг нывгӕнӕг боулинг, бисерӕй кусын, бӕндӕн ивазын ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕн уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдысты командон хъӕзтытӕ. Уым сын бар уыд хъӕлӕба кӕнын, худын ӕмӕ сӕхи ӕнкъарыны стыр хӕларзӕрдӕ командӕйы уӕнгтӕй. Тут можно принять участие, поиграться, и можно тут веселиться. И это очень весело. Спасибо вам за то, что вы делаете все такое. Бӕрӕгбонон мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацыд, ууыл дзурӕг уыд сывӕллӕтты хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдиаг худт. Райстой бирӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Уыдонмӕ ма дарддӕр ӕнхъӕлмӕ каст бӕрӕгбонон концерт дӕр. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта нӕ республикӕйы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, махӕн нӕ царды иууыл зынаргъдӕр кӕй сты нӕ кӕстӕртӕ. Уымӕ гӕсгӕ алы сывӕллоныл дӕр аудын, йӕ бартӕ, цард, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын у нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ахсджиагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Ацы бӕрӕгбон нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, хистӕртӕй аразгӕ кӕй у, уыдонӕн сӕ рухс ӕмӕ амондджын фидӕн. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ диссаджы кӕстӕртӕй ӕмӕ нын уадз ӕмӕ хъомыл кӕнӕд хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕвӕлмастӕй сабыр арвы бын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Адӕймаджы бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнынӕн йӕ райгуырдӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ ахӕм вазыгджын хӕс лӕууы ЗАГС-ы кусджыты раз. Абон уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц адӕймаджы царды ахсджиагдӕр цаутӕ чи регистраци кӕны, уыцы кусджытӕ. Ӕмбӕстагон акттӕ чи регистраци кӕны, уыцы адӕм ӕрвылбонон куыст райдайы ног ӕмбӕстаджы райгуырдӕй ӕмӕ фӕвӕййы адӕймаджы царды фӕстаг бон документалон ӕгъдауӕй бафидар кӕнынӕй. Уарзӕгой зӕрдӕтӕ ӕмцӕдис дзырдтӕй, къухфыстытӕй ӕмӕ мыхуыры руаджы бафидар кӕнын гӕнӕн ис ӕмӕ уа ӕппӕты романтикондӕр цау царды. Фӕлӕ ЗАГС-ы кусджытӕн уый у сӕ ӕрвылбонон профессионалон хӕс. В этом году мы заключили 26 браков. В прошлом году в это же время у нас было где-то 24 брака. А сейчас на два человека, на две пары, ну, увеличилось. Очень много заявлений на июнь месяц. И я этому рада. Хуссар Ирыстоны ӕмкъайады астӕуккаг кар у дыууын дыууӕ азы 35 азы онг, фӕлӕ ӕрцыд ахӕм цау дӕр ӕмӕ горӕты ӕмбӕстагон ЗАГС срегистраци кодта иуыл хистӕр къайы ӕмкъайад, цыран бинонтӕ чи скодта, ууыл цыд 92 азы. Фӕстаг азты тынг популярон ссис чындзӕхсӕвтӕ сыгъдӕг бӕрӕгбӕтты агъоммӕ аразын. Вот в сентябре очень много бывает браков. Еще вот День Святого Георгия, вот когда вот, вот эти праздники почему-то считаются тоже такими благоприятными. Вот в мае никого не бывает. Помимо того, что ЗАГС занимается регистрацией, у нас еще есть большой архив, архив ЗАГСа, где каждый, каждый, каждая книга актовая, она по 100 лет хранится. Бинонтӕ регистраци ӕмӕ ахицӕн кӕнынӕй уӕлдай ма хайады кусджытӕ ӕрвылбон дӕр цӕттӕ кӕнынц алыгъуызон ахсджиаг документтӕ, зӕгъӕм, номивӕны дӕттынц ӕвдисӕндартӕ курдиатмӕ гӕсгӕ. Даже если одна буква, вот она вот по ошибке записана по-другому, то человеку приходится доказывать свое наследство, свою причастность. Вот у нас недавно был случай, очень часто это повторяется. Вот, допустим, отца звали Геннадий, а он Геннадьевич с двумя буквами в паспортном столе, его так записали, Геннадьевич. И вот этому человеку пришлось доказывать, что Геннадий вот этот его отец. То есть вот одна буква, она играет очень большую роль, и поэтому работникам ЗАГС приходится очень скрупулезно, очень внимательно все записывать. Одна ошибка, она очень большое значение имеет для человека, на которого это составляется. Тедеты Лиана бузныджы ныхӕстӕ загъта коллегӕтӕн сӕ зӕрдиаг куысты тыххӕй. Сегодня наш праздник работников органов ЗАГС Республики Южная Осетия. Мы его отмечаем второй год только. Благодаря Алану Николаевичу, нашему министру, у нас свой праздник появился. Рады этому. Я всех поздравляю, всех наших работников. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта ЗАГС-ы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ ӕрвылбонон куыстӕй аразгӕ у ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕныны хъуыддаг. Сымах ӕххуыс кӕнут бинонты амондӕн бындур ӕрӕвӕрын ӕмӕ национ традицитӕ хъахъхъӕнынӕн. Ацы нысаниуӕгджын бон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕсарӕнты уырыссаг театралон аивад парахат кӕнын. Уый нысанӕн реализаци цӕуы сӕрмагонд проект. Йӕ фӕлгӕтты куыст цӕуы фидӕны спектакльты премьерӕтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕмгуыст кодтой нӕ театры труппӕимӕ ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст егъау куыст бакӕнын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Паддзахадон драмон театр йӕ куыст фӕци Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдисы режиссерон лабораторийы. Сӕ куысты кӕронбӕттӕн систы фидӕны премьерӕты эскизтӕ. Равдыст уыд ӕхгӕд, ома чысыл аудиторийӕн. Ацы изӕр сценӕйыл фенӕн уыд куыд классикты, афтӕ нырыккон драматургийы уацмыстӕ дӕр. Это молодые, достаточно уже опытные режиссеры, которые делают очень такие вот, ну, важные шаги, на мой взгляд, вот, в своей творческой вот жизни. И мне очень приятно, что один из этих этапов их жизни будет проходить у нас в Южной Осетии, у нас вот в нашем прекрасном театре. Вот. Сегодня мы делаем такой закрытый показ немного. К нам пришли наши друзья, родственники. Мы смотрим заявки наших артистов. Проекты нысан у фӕсарӕнты уырыссаг театр парахат кӕнын. Ацы проекты фӕлгӕтты ӕрӕмбырд сты ӕрыгон режиссертӕ Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы раззагондӕр театралон скъолатӕй. Центр поддержки русского театра за рубежом занимается командированием наших российских специалистов, педагогов для проведения тренингов. И мы занимаемся также с проведением режиссерских лабораторий. И как раз вот здесь, в Юго-Осетинском национальном драматическом театре имени Костахи Тагурова, мы проводили режиссерскую лабораторию. Сегодня мы показываем результаты нашей работы. Режиссерская лаборатория подразумевает под собой создание 3 эскизов за 4-5 рабочих дней. Это так называемые отрывки по выбранным произведениям. Къуырийы дӕргъы столицӕ ӕмӕ Петербурджы режиссертӕ ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кодтой театры труппӕимӕ. Сӕ интенсивон куысты нысан ссис спектакльты эскизтӕ саразын, кӕцытӕн перспективӕ ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр театры сӕйраг репертуармӕ бахауынӕн, банысан кодта театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Будем отбирать, вот не люблю это слово, как-то вот такой вот экзамен какой-то, да, ну, получается, да, это экзамен, мы будем отбирать по просмотренным эскизам, будем отбирать материал, и уже, наверное, в новом сезоне какой-то из спектаклей уже получит такую большую форму. Кстати, это может быть не один спектакль. Если нам понравятся все 3 заявки, то они обязательно случаться будут у нас вот на нашей сцене. Сценӕйыл уыд чысыл нымӕц реквизиттӕ, фӕлӕ артистты архайд, музыкӕ, рухсытӕ афтӕ вӕрд уыдысты ӕмӕ артисттӕн бантыст сӕйраг хӕс сыххӕст кӕнын, залы хъусдард сӕхимӕ раздахын. 3 работы. Это «Ромео и Джульетта» Уильяма Шекспира, это «Старший сын» Александра Вампилова и кое-что о том самом и не только Дмитрия Калинина. Вот. Мы привезли с собой 3 молодых режиссеров из Москвы и Санкт-Петербурга. Ӕрмӕст цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ сӕ фӕндтӕ ӕрцахстой сценӕйон хуыз. Ам мӕйтӕ хардз кӕнын нӕ хъӕуы репетицитӕ ӕмӕ декорацитыл. Ис дзы ӕрмӕстдӕр режиссертӕ, идеятӕ, актертӕ ӕмӕ ног театралон ӕвзаг ссарыны бӕллиц. Режиссеры постарались на славу, и артисты замечательные, очень сильные, тем более, что в просмотренном нами отрывке заняты корифеи нашей сцены, то есть уже признанные мэтры, народные артисты и с опытом многолетней работы на сцене. Поэтому, мне кажется, замечательно. Еще хочется отметить, что по результатам нашей режиссерской лаборатории один из эскизов превратится в полноценный спектакль. Эксперименталон равдыст фадат дӕтты канд ног курдиатджын спектакльтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ актерты сконды сфӕлдыстадон рӕзт фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй театры репертуар фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕ нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг первенствойы футболӕй фӕбӕрӕг сты хуыздӕр командӕтӕ ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ӕвзонг футболисттӕ равдыстой хъазты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сын сӕ цӕттӕдзинадӕн стыр аргъ скодтой спорты ветерантӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Равдыстой цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Футболӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны первенствойы хайадисджытӕ. Ерысты хайад истой ӕртӕ кары къорды командӕтӕ. Уагъд ӕрцыд хӕдбардзинады акт расидыны боны ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы сыхӕсты цытӕн. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта, уыдон фӕлгӕтты. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Суслан банысан кодта, Хуссар Ирыстоны кӕй ис бирӕ номдзыд спортсментӕ. Мӕ кӕстӕртӕ сты курдиатджын, ӕнтыстджын, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕмӕн фыццаджы дӕр сӕрӕд сабыр дуджы. Бузныг алкӕмӕн дӕр ӕмӕ хӕдбар Ирыстон фӕуӕлахиз уӕд. Мӕ чемпион билет Олимпийский чемпион Сусан Зурецкий рафалафар кӕнӕд. Бегашарам бондӕй билет, кӕбӕх тренинг хӕдӕгӕнӕм Авада фидар берут, Смахыстан банкыцып қабылта, Сам тастут Иристаны қайтар қабылта, сашинникта. Кадаман гыцыны тусам сыштыры дутунда. Иристаны сонгол, Иристаны сажда, даламава куразут. Бала барзат хазат Иристаны тырыса. Хъӕзтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ кӕстӕр къорд 2 017 2 010 азы ӕхсӕн фыццаг бынат бацахста Барсалан. Дыккаг бынат Алания ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Милан. Астӕуккаг къорд 2015 2016 азты хсӕн фыццаг бынат бацахста командӕ Фӕранк, дыккаг бынат Ир Фарн, ӕртыккаг бынат та командӕ Ир. Хистӕр къорд 2013 2014 азты хсӕн фыццаг бынат бацахста командӕ Спартак, дыккаг бынат Барсалан, ӕртыккаг бынат командӕ Дзау. Хъӕзтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг сты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ грамотатӕй. Турниры ӕппӕт архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг, афтӕ ма ӕндӕр цытджын уазджытӕ, футболы ветерантӕ. Сӕ зӕрдӕ сын бауарзта ног уӕлахизтӕ ӕмӕ ирд спортивон ӕнтыстытӕ. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ зонындзинӕдты бӕрзонд ӕмвӕзад радон хатт та нӕ республикӕйы ахуырдзау фӕсивӕд хайад райста традицион хӕстон-спортивон хъазт Зарницӕйы ӕмӕ равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кӕд фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ, уӕддӕр банысан ӕрцыд, ацы хъазты кӕддӕриддӕр кӕй фӕуӕлахиз вӕййы хӕлардзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Ахуыргӕнинӕгты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ республикон хӕстон-спортивон хъазт Зарницӕйы дыккаг этап. Патриотон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ерыстӕ цыдысты цалдӕр этапӕй. Ӕвдыстой физикон ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Хъазт Зарница здӕхт у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыдыкӕнынады ӕвзӕрын кӕна патриотизм, бӕрнондзинад ӕмӕ командон удыхъӕд. Зарница очередной раз доказала, что это лучший инструмент для воспитания командного духа, стойкости, выносливости. И даже капризы погоды не помеха, когда в основе такие глубокие смыслы. Первый этап прошел у нас в Дубовой роще. Ребята были все заряжены на победу, пришли не просто играть, а именно побеждать. Это чувствовалось прямо. Особую значимость нашей игре придает такое действенное взаимодействие с Министерством обороны, когда они на каждом этапе корректируют работу, поддерживают ребят, объясняют, как правильно. Это для нас очень большое подспорье. Спасибо огромное. Хайадисджытӕ равдыстой хъӕддыхдзинад, зонындзинӕдтӕ, уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Фӕсивӕдӕн уыд иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕвдыстой канд физикон фӕразондзинады нӕ, фӕлӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ ӕфсӕддон службӕйы алы фӕдыздӕхӕны дӕр. Наши добрые партнеры уже многие годы Республиканская станция юных натуралистов, на базе которой у нас проходит этап «Скалодром». И в целом я считаю, что Зарница – это одно из самых значимых событий в школьной жизни ребят. Так что будем продолжать работать в этом направлении. Спасибо всем, еще раз скажу, нашим партнерам за то, что они поддерживают нас в таком нелегком, но благородном деле воспитания подрастающего поколения. Хъазт Зарницӕйы фыццаг этаптӕ уагъд цыдысты горӕты сӕрмӕ Тулдзы къухы. Хайадисджытӕ ерыс кодтой кӕрӕдзийы хсӕн, ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ фыдыбӕстӕйы истори зонынӕй. Архайдтой бирӕ ӕндӕр викторинӕтӕ ӕмӕ теоретикон конкурсты. Ӕз дӕм фыццӕгӕм скъола фыццаг хатт райстон хайад, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ абон дӕр нӕхи бацӕттӕ кодтам строевоймӕ ӕмӕ ноджы искӕрон булчыстӕм. Уӕлдай хъусдард здӕхт цыд, тыхст уавӕры фыццаг медицинон ӕххуыс хуыздӕр чи равдисдзӕн, уыцы хъуыддагмӕ. Ӕз дӕн дуадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинаг, ма мӕн мӕнӕн загътой, ма сӕмӕй ошо Зарница хайад райстой, ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ошо Зарница, сӕ сӕрӕмон бирӕ чи ацарӕзта, оборонӕн дӕр, президентӕн дӕр чи нӕ фӕкаст, уыдонӕн сӕ сӕрӕмон бирӕ уӕд. Уӕлдай бузныг та мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ахуыргӕнджытӕн, Алан Роландовичӕн, кӕй нӕ бацӕттӕ кодта ошо дзӕбӕх мадзалмӕ. Ма дарддӕр нӕхи кусдзыстӕм, ма ноджы иннӕ мадзалты хайад исдзыстӕм. Ӕз ахуыр кӕнын ӕртыккаг скъолайы ӕмӕ Зарницӕйы дӕн фыццаг хатты, фыццаг хатт. Мӕ нӕ подготовкӕ ацыдис тынг хорз, дзӕбӕх, алы бон дӕр цӕттӕ кодтам нӕхи, маршировкӕ нын алы бон дӕр уыдис. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ ныфс нын уыдис, что фыццаг ран бацахсдзыстӕм. Ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы дзӕбӕх асагъӕд кодтам ӕмӕ нын бантыстис. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста фӕндзӕм скъолайы командӕ. Ӕртыккӕгӕм скъолайы къорд бацахста дыккаг бынат. Ӕртыккаг бынат та ахицӕн кодтой фыццӕгӕм скъола ӕмӕ гимназ Альбионы къордтӕ. Уӕлахиздзаутӕн хорзӕхтӕ радта ахуырады министр Плиты Риммӕ. Я хочу поприветствовать также Министерство обороны. Спасибо им большое за тот труд, который они вложили в дело проведения достойнейшего мероприятия, достойнейшего форума, я скажу, спортивного военного «Зарница». Всем вам успехов! И еще я хочу поприветствовать всех директоров, всех педагогов. Хочу поприветствовать также представителей Дворца детского творчества в лице юного директора, которая все делает для того, чтобы Дворец детского творчества работал и был всегда достоин в своих начинаниях. Всем вам большое спасибо. Хъазт «Зарница» традицион ӕгъдауӕй уагъд цӕуы фӕсивӕды патриотон хъомылады нысанимӕ. Хайадисджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, афтӕмӕй ацы хъазты нӕй, чи фембылд уа, ахӕмтӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр хорзӕх у хӕлардзинад, командӕйы удыхъӕд ӕмӕ фыдыбӕстӕм уарзондзинад. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Уфайы уагъдцӕуӕг чемпионаты дзюдойӕ не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕ Ӕлборты Алана 78 килограммы уӕзы категорийы фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕууӕгыл ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Ныр йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Дзюдоисткӕйы тренертӕ сты Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Гӕбӕраты Автандил ӕмӕ Гӕбӕраты Виталий. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сивгӕ чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Дзауы районы дӕр уыдзӕн ивгӕ чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.